Epyta nde rógape Paraguay, ohai David Galeano Olivera. Néike Paraguay jaku'éke oñondive, ñañangarekóke ojuehe, ñamopotĩke ñande po, ñande rete, ñande róga ha ñane retã porãite. Ikatúrõ avei japytánte ñande rógape, upépe ñaime aja ndojehumo'ãi mba'eve ñandéve ha avavépe. Upeichaite jajapórõ coronavirus vai ñahundi ha ñamboguéta, ha maymave jahecháta ko'ẽ pyahu oañuãva ñande yvy guarani iporãite ndaijojaháiva. Heta ára jahasa tetia'e ha vy'apópe yvagavy potĩ asýpe kuarahy ñaneañuã, ñamba'apo kyre'ỹ ha ñande yvy porãitégui hi'upyrã ñamono'õ ha oñondive ñamopu'ã ñane retã tuichaitéva. Upéinte ndahi'aréi yvága iñypytũ ha oike ñane retãme mba'asy ivaietéva, iky'a ha imbaretéva, ikatúva mbohasy oimeraẽ tapichápe. Aramimi ohasávo ñande rekove omoambue, ñanemyenyhẽ kyhyjégui, vaicha ñanekangypáva. Vaichánte che angirũ, ñandéngo Paraguái, aníke ñañeme'ẽ, hetámango jahasa ivai ivaivévare ha umívagui ñapu'ã mba'eve'ỹ ramoguáicha. Jajapóke ikatumíva ñande sy, ñande ru ha ñane ñemoñare rehehápe, ñamopotĩke ñande po, ñande rete, ñande róga ha ñane retã porãite tapiaite tahesãi. Ikatúramo avei japytánte ñande rógape mba'asy vai aja, umívango pu'aka opavave jarekóva, upeichaite jajapórõ coronavirus vai ñahundi ha ñamboguéta, ha maymave jahecháta ko'ẽ pyahu oañuãva ñande yvy guarani iporãite ndaijojaháiva.